L'adieu. Ah, pourquoi partir sans adieu? Pourquoi m'ôter ton doux visage, tes lèvres chères et tes yeux, où je n'ai pas lu ce présage? Pourquoi sans un mot de regret? Est-ce que l'heure était venue? Si ton cœur, hélas, était prêt, je ne t'aurais pas retenu. Pourquoi t'oublierais-je? La main de qui me vint cette blessure eut ce cher caprice inhumain, et pour me frapper fut peu sûr. J'ai là, devant moi, son portrait. Regardez, la tête est jolie, délicatement, sans appareil. Je ne l'avais pas embellie. Ce qu'on vantait, c'était ses yeux, au parfois d'un éclair farouche. Qu'importe, je n'aimais pas mieux baiser ses chers yeux que sa bouche. Les ciels charmants me sont fermés. Était-elle pire ou meilleure que la femme que vous aimez? Je ne le sais pas, mais je pleure. Ne leur en veuillons pas. Nos pauvres amoureuses suivent à petits pas des routes plus heureuses. Paris ne leur vaut rien. On y fait des folies. Elles nous aiment bien, tant qu'elles sont jolies. Que faire? Les laisser s'enfuir au tir d'elles, et puis ne pas cesser de nous souvenir d'elles. Il reste la mélancolie quand le bonheur s'en est allé. Alors il faut bien qu'on oublie ou qu'on ne soit pas consolé. Mais comme l'oubli serait pire, sans le vouloir on se souvient, et la lèvre essaie un sourire qu'un effort cruel retient. Souvenir, oubli, même chose, faite de douceur et de fiel. Porte d'amour ouverte et close, azur et tristesse du ciel. Non, tu ne m'as rien apporté. C'est encore moi qui te possède. J'ai gardé toute ta beauté. À nul autre je ne te cède. Écoute, l'homme qui tes bras ouvre le ciel de tes caresses. Quoi qu'il fasse, ne t'aura pas. Ou la plus belle de maîtresses. J'ai mis à l'abri mes trésors, comme un avare statuaire, et la merveille de ton corps à mon âme pour sanctuaire.
C'était le bruit de sa bottine, à travers ce que je rêvais. Sa tête penchée et fine, près de mon front, quand j'écrivais. Elle fit ce manège d'ange, des beaux étés et de hier. Elle disait, cela me dérange, je ne ferai pas de vers. Elle remuait tout de même, la plume me tombait des doigts. Parfum léger de ce qu'on aime, musique éteinte de sa voix. Un jour, nous étions en bateau. Elle voulut manger des mûres. Le bord, c'est presque le couteau, avec les bois pleins de murmures. Vous savez quel soleil charmant tombe à midi sur nos plaines? Penché à de fins mouvements, toute rouge, les deux mains pleines. Parmi les feuillages brisés, où quelques merles s'effarouchent, elle noircit de ses baisers mes paupières et puis ma bouche. L'eau coulait au bord des prés, loin de nos mélancolies. Des gazons sont dits après, toutes les fleurs sont jolies. Tu te souviens, les oiseaux chantaient des épitoles, et les tiges des roseaux frissonnaient comme nos âmes. Nous fûmes de longs instants, sans parole et sans sourire. Point de baiser. Le printemps n'eut cette fois rien à dire. Les caresses, ailes de l'âme, par le chemin du souvenir, sont vous, tremblantes, vers la femme que l'on n'a pas su retenir. Nos caresses, choses légères, au vol fidèle, au rythme sûr, suivant les chairs passagères, près de la fange ou dans l'azur. Il se peut que je la revoie, ou que vienne l'oubli vainqueur, mais vers elle je vous envoie, lourde des chaînes de mon cœur. Je n'aimerai jamais que toi, à moins qu'une femme ne m'aime et ne me donne aussi sa foi pour me la reprendre de même. Car, vois-tu, nous ne pouvons pas, si forte qu'en soit notre envie, au lien frêle de vos bras, dérober jamais notre vie. Nous prenons nos amours brisés pour nous en forger d'autres chaînes, nous contagions des baisers, des faïences toujours prochaines.
temps que tu fus tout mon bien, ô tête bien-aimée et folle, par caprice tu voulais bien voir mon front une auréole. Dans les tableaux, une nimbe d'or luisant la tête des apôtres. Nous n'avons pas ce beau décor, nous sommes faits comme les autres. Les sonnets les plus triomphants se font très simplement en somme. Si les femmes sont des enfants, un poète n'est rien qu'un homme. Toujours l'extase des baisers, de boire que la fleur des choses. Les printemps sont mal avisés, les roses ont tort d'être roses. Avoir toujours un oiseau bleu qui vous sautille dans la tête. Il vaut bien mieux nous dire adieu, c'est gentil et c'est très honnête. Ton cœur n'aura qu'à se fermer. Et puis, vois-tu, j'ai cette envie, être heureuse, ne pas aimer. Ne voir plus cela dans ma vie. Nous nous rencontrerons quelquefois par la ville. Et nous saluerons d'une façon civile. Un souvenir tout bas nous parlera peut-être, ou bien nous n'aurons pas l'air de nous reconnaître. Chacun de son côté, sans que l'autre s'étonne. Les fleurs naissent l'été et meurent à l'automne. J'ai fait ce rêve bien souvent, qui mettait mon cœur en détresse. L'amour, soufflant comme le vent, avait emporté ma maîtresse. Mais au matin, quel beau réveil! À mes yeux et dans mes oreilles, c'était ses yeux comme un soleil, et des paroles sont pareilles. Maintenant, presque chaque nuit, je fais encore ce mauvais rêve. C'est le regret qui le conduit, et l'amertume qui l'achève. Ton désordre était charmant. On me dit beaucoup de fées dans un tourbillonnement léger et décoiffé. Seule, elle faisait cela. Je riais de la voir rire. Je reste sans voilà, puisse l'herbe la conduire. Bien souvent j'ai découvert, tout en cherchant autre chose, du fil dans un livre ouvert et dans mes vers, un nœud rose. J'ai mêlé ma vie à la tienne, toute mes nuits, tous mes jours, sans que la crainte me retienne d'être enfin seul et sans recours. Lorsque j'ai voulu la reprendre, je me suis, hélas, aperçu que, dans ce rêve long et tendre, j'ai beaucoup donné
aperçus. Je gardais de leur passé des chaînes blanches en mon cou, et mon esprit et ma pensée étaient allés je ne sais où. Les étoiles ne me sont rien, et je ne saurais rien leur dire. Un même éclat qui le vaut bien, fait ton regard et ton sourire. Ceux qui, niant un bien réel, cherchent les astres sous leur voile, se trompent. Ce n'est pas au ciel que sont les plus douces étoiles. L'éclat des yeux, bien plus certain, est meilleur parce qu'il est nôtre. Il se lève soir et matin. C'est la nuit seule qui fait l'autre. Ah, les mauvais dîners charmants, couvrant un seul bout de la table, les faciles raffinements et le bonheur inévitable. C'était trop chaud, c'était trop froid, selon le hasard ou ta guise. Ton sourire m'ôtait le droit de nier cette chair exquise. Nous ferons des repas meilleurs, certainement un jour ou l'autre. Mais toi, tu les feras ailleurs, et ma table n'est plus la nôtre. Les poètes sont des rois, en effet très ridicules. Ils ont peut-être des droits sur les vagues crépuscules, sur les nuits, sur le soleil, sur les choses ténébreuses, et sur les baisers vermeils de leurs belles amoureuses. Ils ne peuvent, tout est là, à la femme brune ou blonde, sauf leur rime de gala, donner les biens de ce monde. Quand on est heureux, on n'a pas d'histoire. On se cache, on s'aime à l'ombre, tout bas. Rien de glorieux, pas de fait notoire. Le monde oublié ne vous connaît pas. Si quelqu'un pourtant, avec un sourire, dit, en vous voyant fuir l'éclat du jour, ce sont des hiboux, eh bien, laissez dire. Ce sont des oiseaux éblouis d'amour. Quand le baiser fait la parole vaine, on s'en va, muet, dans les grands prés verts. Loin de mon bonheur, je fixe ma peine sur les mailles fragiles et bleues de mes vers. Comment aurait-il pu, quand je le pouvais à peine, renouer le fil rompu de notre vie incertaine? Les baisers sont des baisers, les caresses, des caresses. Les bonheurs sont malaisés quand on n'a que
que ses richesses. Le soir même, doux et clair, conspire à donner la fièvre. Plein d'étoiles, il a l'air d'une vitrine d'orfèvre. Ce qui m'arrive est affreux. Elle est morte, je l'enterre. L'adieu fut très douloureux, mais je commence à me taire. J'ai, comme on jette des fleurs sur les blancs cercueils des mortes, versé sur elle des pleurs, et des fleurs de toutes sortes. Je demeure seul, hélas, avec ma mélancolie, aussi venir les lilas, dont le parfum dit oublie. Quand les malheureux ont l'été, le soleil par leur sourire, il semble qu'un peu de gaieté vienne atténuer leur martyre. Mais l'hiver, quand il fait si froid, malgré la force coutumière, l'espérance cède et décroît, ainsi que la douce lumière. Avant que le ciel ne soit bleu, l'amant triste, la lèvre aride, n'a plus même le coin du feu, où la place lassée est vide. Si je n'étais pas assez bon, vois-tu, tu devais me le dire. J'ai l'habitude du pardon, comme toi celle du sourire. L'amant dans son cœur le ciel, mais s'il y passe des nuées, les heures d'amour éternel en sont parfois diminuées. J'aurais tâché d'être meilleur, et sans en rien faire paraître, j'aurais prolongé mon bonheur, et ton bonheur aussi. Peut-être. Dans la forêt mouillée et verte, comme deux rudes compagnons, nous allions à la découverte, cueillir au loin des champignons. Nous n'y connaissions pas grand-chose. Comme des enfants, tous les deux, nous goûtions leur chair blanche et rose. C'était peut-être hasardeux, mais nous ne nous empoisonnâmes pas même un peu, pas même un jour. Nos estomacs avalaient nos âmes, et nous avions beaucoup d'amour. Te souviens-tu de ce matin d'hiver, de la dernière et chère promenade? Il faisait beau, le soleil était clair. C'était un temps d'heureux ou de malade. C'était aussi notre pays charmant, le fleuve lent et sa rive un peu plate, et les coteaux qui dressent finement au bord du ciel leurs formes délicates. Et je pensais, les pentes de velours verront encore la belle promeneuse. Au mois si doux l'été fait les jours,
l'eau est pareille à l'âme lumineuse. En vain ma force se refroidit. C'est bien fini. Je l'ai revue. Elle était gaie. On aurait dit que je ne l'avais pas connue. Quel changement subit et grand. Pourquoi suis-je resté le même? Son beau visage indifférent est à peine celui que j'aime. Puis-je l'oubli venir pour moi de la douce vie ancienne? Ou bien par une juste loi qu'elle, un jour aussi, se souvienne. Il ne faut pas les appeler cruelles. Elles le sont tout naturellement, comme les fleurs, quelquefois les plus belles, dont le parfum fait qu'on meurt en dormant. Quand la fraîcheur pure de leur haleine embaume l'air et flotte autour de nous, c'est un vertige, et la chambre en est pleine, et des langueurs fléchissent nos genoux. C'est leur vertu, ce n'est pas leur envie d'être en péril. Tout poison est normal. Ô douces fleurs, ô roses de l'Ailly, vous exhalez le bien comme le mal. Non, je ne te réclame rien. Conserve de leur passé tout ce que tu pris de mon bien, mon cœur, hélas, et ma pensée. Tu pourras en avoir besoin en ces tristes nuits sans délire, où l'on pleurerait dans un coin, si l'on pouvait, au lieu de rire. Dans ton cœur à peine fermé, souffre que le regret s'attarde. Le souvenir d'avoir aimé te suivent longtemps et te gardent. Ce n'est pas moi qui dois pleurer. Ce n'est pas moi qu'il faut plaindre. Je puis encore t'adorer. L'oubli ne saurait pas m'atteindre. C'est toi, bientôt, qui t'en ira, ne sachant plus comment on aime. Jeter, hélas, aux d'autres bras, le blanc fantôme de toi-même. Dans ton cœur dévasté l'oubli, sèche les fleurs à peine écloses. Sur mon amour enseveli, le temps fera fleurir des roses. Quand tu n'auras plus ton beau sein, ni la douceur de ton haleine, ni l'éclat rose et le dessin de tes joues adorables et pleines, alors je serai presque vieux. Mon heure aussi sera passée, mais l'âge aura mis dans mes yeux et sur mon front plus de pensées. Ton cœur sera triste et déçu, et tu songeras. Mais lui, peut-être, ne se serait pas aperçu.
ou ne l'eût pas laissé paraître. À m'avouer pour son amour, il faudrait bien qu'on s'habitue. Du marbre pur, rose et charmant, j'ai fait jaillir une statue. J'ai taillé le bloc de façon que ma main s'y puisse connaître. Et l'on doit garder le soupçon que je demeurerai son maître. Des bras pourront la posséder et fléchir sous sa blanche étreinte. Nul œil jaloux la regarder sans qu'il y trouve mon empreinte. Tu peux bien ne pas revenir, si c'est à présent ton envie. Mais redoute mon souvenir, qui, malgré toi, t'aura suivi. Dans les songes des nuits d'été, des étoiles étaient écloses. Ton pied cher, son biorité, a perdu le chemin des roses. Il n'est de loin pas de retour. Les sources claires sont taries, où tu mirais ton pauvre amour. Les petites fleurs sont flétries. Pourquoi l'araignée? Je n'ai pas de colère, ô mon amour dernier, aux choses bleues et claires. Pourquoi me souvenir qu'elle me fut amère? J'aime mieux retenir par l'aile ma chimère. Le pardon est plus doux. Mon adieu se colore d'un regret sans courroux d'avoir perdu l'aurore.